etale, eṃan eo etaḷọk tọ eo, wa tọ eo ejidiki, toḷọk ijab likḷọk ijidam ipep, ṃaak kabwij lañlañ in ñe eṃ, nan kọdọ, nan kọdọ, nan kọdọ, nan kọdọ, jotwōj. Nan kọdọ, nan kọdọ, jotakḷọk. A buñuto an ema kōrā ta bwe ta itoḷe jijet liej, a inene jeplik tuwaj. Republic of the Marshall Islands, eo, ataniñ elutōk abin jejeraaṃṃan rainin. Eṃṃan kab jerjepen unek eo an aelōñ kein. Marshall Island alele Fiji. Republic of the Marshall Islands, eo, ataniñ elutōk abin jejeraaṃṃan rainin. Ṃanit ko im jerbal ko kab kajin eo ad. Men in aorōk ko ilo alele in. Waan kemen ko aō jān etto im etto rej men in aō jolōt ro jiṃṃaad. Bar juon alen lewōj naan in iọkwe iọkwe emān tata ilo jọteen in rainin. Jebar ṃōṇōṇō bwe jibukwi tok juon jọteen eo ñan ad kwaḷọk ta kein im rej waḷọk eḷaptata ilo TV mejatoto program in. Kōn men in ikōṇaan ṃokta karuwainene tok eok ñan turin TV eo nejiṃ ñan aṃ alwōje ta kein me kōm naaj kajjioñ in bōkwōj ñan koṃ ilo jọteen in rainin. Ṃoktata jenaaj bōkwōj ñan koṃ juon ikkure eo im raar kōpooje jān juon iaan ajri jiddik ro nejid im rej pād ilo elementary eo rej ba Telep Elementary School. Testing, one, two, one, two, testing, one, two. In the place to be. In the place to be. leḷọk naan in kaṃṃoolol kilaaj in im ar bōktok ikkure in ilo jọteen in rainin, eḷaptata rijikuuḷ ro im rej pād ilo Tēḷap Elementary School. Laḷtak wōt ilo laajrak in program in jọteen in rainin, jenaaj kajjioñ bōkwōj ñan koṃ juon iaan pija ko im rej kwaḷọk im kōmeḷeḷe kijjien mour eo an kar Joachim deBrum. Im ijin koṃ naaj lale ijin ej juon iaan pija ko an Joachim deBrum. Pija in kiiō, āinwōt ij ba, ejja pija eo kar kōnono wōt kake, ej pija in ṃōn wia eo an atōl Kōppālle, ḷeo aḷap eo. Ṃwiin ekar jino jutak, jino kar jutak iiō ṇe, Jebwad, Jālwōj. Jālwōj, Jebwad. Ṃōṇe ij rūttoḷọk im lo ekar pād wōt. Juon eṃṃaan in Jepaan ekar bōke itukin ri Jepaan ro, ekwe etan ḷeo Tojañ, ḷeo rejako in ba Tonaaj. Bwe kōnke eḷak kar jino bōk ṃōṇe, ekar kōṃṃan Tonaaj. Ijoke in etal im wia Tonaaj ṃōṇe. Ikar lo ṃōṇe joñan ij etal jān ṃōko iōñ im item wia ṃōṇe. Tojañ ekar lukkuun ḷap an jeraik aḷap ro Likiep. Juon iaan ri nibboñ ro. Ekwe ṃwiin ekar kilōk ke Kōppālle eo ej itak im bōk aolep ṃweiuk ko jāni, im bwitok ñan Likiep bwe ren kobaik ṃōn wia ko an ḷaḷḷap eo kab Kōppālle eo. Im ḷōṃa rein rej jutak ilo ettōñake ṃwe, armej eo iaan me ej Godfrey Kōppālle. Im anbwij maroñ ej jutak, ekwe, atōl Kōppālle. Atōl Kōppālle ekar etōṇake jemān, bwe jemān ej atōl Kōppālle. Im ḷeo kar bōk āt in ṇe kein karuo ṇe, ejjab kein kajuon eo, bwe kein kajuon eo Edward Kōppālle. Ak ñe kein karuo eo atōl Kōppālle, im ej jujen bōk etan ḷeo jemān. Āne kiiō ilo pija in jej kōnono kake ej Ṃaat. Āne in jeṃḷọkin Likiep tuiōñ. Ñe rej ba Ṃaat kab Emejwa, ekwe āne jar ṇe Ṃaat ṇe. Ke rekar rakiji im katōki, im eñṇe ej jino kar elleni kaṇe im wanlōñtak, ñan ba ejjab ṃootḷọk 6 iiō ke 8 iiō, eñṇe joñan ni kaṇe rej wanlōñ kiiō ippān. Rekar kain ṇe door jet mar ak rej kakat ni ikōtaan mar. Im ijaje rainin eo joñan an menọknọk kiiō bwe ejjeḷọk armej in jekaṇ. Rej pād ilo jikin jerbal kaṇe, rokone jikin jerbal kaṇe. Armej in menọknọk Likiep, im āne kaṇ ie ejjab āinwōt tōre ko jeṃaan. Eḷap wa in ej waḷọk, ak eḷap an erreo, kwōj reilọk jān ar ñan lik. Kwōj aikuj in joñan aer erreo. Ak kiiō elukkuun obrak kōn mar. Kaṃṃoolol rein me raar bōk eddoin pija kein ñan aer kwaḷọk im kōmeḷeḷeiki ta kein me rej waḷọk jān iien ñan iien. Laḷtak wōt ilo laajrak in program in jọteen in rainin, ewōr juon ikkure eo im ear kōṃṃan jān juon iaan senior choir eo im ej pād ilo Rita Protestant Church. Im jọteen in rainin jeṃōṇōṇō in kwaḷọk ta ikkure in me choir in ear kōpooje tok ilo jọteen in. kōṇaan in kaṃṃoolol choir in me raar kwaḷọk ikkure in aer ilo jọteen in rainin, eḷaptata ro me rej bōk eddoin choir in an Rita Protestant Church. Jej barāinwōt kaṃṃoolol ro otemjej me raar bōk kuṇaer ilo ikkure in, eḷaptata ro me rej bōk eddoin im lolorjake choir in jān iien ñan iien. Kiiō jenaaj itok ñan ad lale jet iaan men ko me raorōk pinnid im jej ba kilen im wāween jipeeḷ eḷaptata riit naan ko me leta ko adwōj kajjojo aṃ makmake ri-Ṃajeḷ. Im jenaaj lale ewi wāween adwōj ba im kilen adwōj riiti leta kein jān iien ñan iien. Im kōn men in ña inaaj ṃōṇōṇō in leḷọk iien in ñan juon iaan ḷōḷḷap ro jemadwōj im epād ijin jọteen in rainin ñan an maroñ in kwaḷọk ta kein me enaaj kōnono kaki ikijjien leta kein me rej koba in 20 jiṃa leta. Kōn men in inaaj leḷọk iien in ñan ṃōṇōṇō Tawōj eo me ṃōṇōṇō in ej bōktok ewi wāween kilen im riiti nejin leta kein ñan kōjwōj kajjojo. Eñin jinoin juon program in katak kajin Ṃajeḷ. Etan program in ad, Jeḷā Kajin, Jeḷā Ṃanit. Program in ear ejaak iuṃwin kōttōpar eo ear weeppān jān ro an board eo an kajin aelōñ kein etan Jerelokak, ak jar in katak ak lolorjake kajin aelōñ kein. Kōttōpar eo in bwe en wōr program ko ñan katakin ajri in aelōñ kein kajin eo aer. Ṃoktata, jej aikuj in katak etan leta ko ilo jipeeḷ in ad. Ewōr 24 leta ko rej kobaik aolepen ainikien ko ilo jipeeḷ in kajin Ṃajeḷ in ad. Kwō pojak kein katak? Kwōn ba, aet. Eṃṃan. A. Ā. B. D. E. E. J. K. L. Ḷ. M. Ñ. N. Ñ. Ñ. O. Ọ. Ō. P. R. T. U. Ū. W. Errein ej ainikien leta ko 24 ilo jipeeḷ in ad ilo kajin Ṃajeḷ. Kiiō jenaaj wanlaḷtak wōt im jeḷā lale awa kein ad reddikḷọk wōt im jej jab kōṇaan pād ak jekōṇaan kwaḷọk Juon iaan ikkure eo im raar itok jān ajri ro nejid bar juon im rej pād ilo elementary ko kajjojo, eḷaptata jān ej ṃokta letok elementary eo im ej pād ilo Rita Elementary School. Im ajri rein rekōṃṃōṇōṇō in naaj kar kwaḷọk ikkure kein aer ilo jọteen in rainin. Im ikkure in koṃ naaj pojak in lale kiiō ej jān ikkure eo an ajri ro im rej jikuuḷ ilo Rita Elementary School. Ekwe kiiō jenaaj wanlaḷtak wōt ilo laajrak in program in ad ilo jọteen in rainin. Im jenaaj itok ñan ad kwaḷọk jet iaan ro im jaar interview ippāer, eḷaptata kajjitōk ippāer kōn kajjitōk in eo me enaaj jelōt kōj eḷaptata ilo aelōñ kein. Im eñin ej kajjitōk eo im kōm ar interview ippān armej rein, ej kōnono āinwōt in. Ta buñtōn ko ñan kōj armej in Ṃajeḷ jej aikuj kōṃṃani ñan bōbrae bwe ṃanit in ad en jab jakoḷọk? Buñtōn ko ñan ad dāpij ṃanit kein ad, jekdọọn ke enaaj lōñ, jen ba ṃanit rej bar itok ñan ippād ak buñtōn ko bwe jen lukkuun dāpij ṃanit kein ad eñṇe, jodikdik ro, jen ba jinen im jemān jodikdik ro, kōjwōj kajjojo jinen im jemān jodikdik ro. Jej aikuj katakin ajri ro nejid, jān ke raar iddik ṃaantak ñan kiiō, jen ba jān jinoin ke rej iddik kōn ṃanit kein ad, kajin kein ad, jen jab katakin er jen ba, bwe enañin lōñ ajri kiiō rej, āinwōt rej itōn wōt kajin pālle. Im ej ṃōttan men ko kein me jej itōn luuji kajin kein ad, kōnke eḷap wōt ad katakin er kajin pālle, jej jab katakin er kajin kein ad. Im ej ṃōttan buñtōn ko kein bwe jinen im jemān, kajjojo jinen im jemān ajri ren katakin er kōn wāween ṃanit kein ad, im bar juon bwebwenato kein ad me rej ṃakūt aorōk im lukkuun eṃṃan, kōnke ej jolōt jān rūtto ro jibwid im jiṃṃaad, jined im jemed. Ej bwebwenato kein im eaorōk bwe aolep kajjojo jined im jemed ak būbū im jiṃṃa ren kwaḷọk ñan ajri jiddik ro kōn ṃanit kein ad, bwebwenato kein ad, im al kein ad. Kọkpij. Bōk ko reṃṃan im kwōj lo ke renaaj eṃṃan im jipañ aelōñ eo aṃ. Im joḷọk ko rejjab eṃṃan im kwōjeḷā ke ejjab eṃṃan ñan aelōñ eo aṃ im laḷ eo aṃ. Āinwōt ad ḷōmṇak in āinwōt pukot kilen bwe en oktak im jab ḷapḷọk wōt ṃanit ko an laḷ ko jet rej itōn doorḷọk ṃantin Ṃajeḷ eo ad. Bōlen wāween dein ñe ri tōl ro ad im irooj ro ad, aḷap ro ad, ñe renaaj jiṃor koba ippān doon im dāpij ṃantin Ṃajeḷ in ad jān jinoin irooj ro etto, aḷap ro etto, tok ñan rainin ñe enaaj āindein aer kuk ippān doon tōmak eo in, enaaj jejjet ṃantin Ṃajeḷ eo. Men eo ilo ad laleḷọk, ilo ad kōṇaan bwe jen dāpij ṃanit kein, ijo jej aikuj in jerbal ie ṃoktata ippān kōjro jined im jemān ajri ro ñan ad katakin er kōn wāween kab kajin ko ad me raorōk. Im ijellọkin ilo jikin jikuuḷ ko, leḷọk ñan rūkaki ro bwe ren maroñ in tipdiki aolep kain ṃanit ko me rejeḷā kaki. Kwaḷọk ñan ajri ro bwe ren maroñ in kōjerbali ilo aer rọọl ñan ippān nukun ko aer. Im barāinwōt eḷaptata kōjerbal kajin ko ad bwe ren jab jako, bwe eḷaññe ejako kajin ko ad, innām meḷeḷein ejjeḷọk tokjān ṃanit ko ad. Men eo ej pedped in kajin, ak ṃanit kab mour ilo juon laḷ, kajin eo aer, kōnke kajin eo aer ej kwaḷọk aolepen naan ko raorōk ilo ṃanit eo aer. Jen ṃōk bōk rūkeañ kōjeañ ñan lo turin Gibson, ñan meḷan eo Gibson im lale ta kein me raar waḷọk ilo kōrraan an Gibson. Im juon iaan men ko me raar waḷọk ilo tōre in ilo Gibson, ej juon iaan elementary school ko im raar ṃōṇōṇō in bōk kuṇaer, ej Wōja Elementary School. Kōn men in lale ṃōk ta kein raar waḷọk ilo meḷan eo an Gibson. Eñin ej jeṃḷọkin program eo ak TV program eo an Alele ilo jọteen in rainin. Tōmak im kōjatdikdik bwe kōjwōj kajjojo ro me raar alwōje program in jaar kanooj in meḷeḷe kōn ta kein me kōjwōj jaar kajjioñ in bōkwōj ilo jọteen in rainin. Kōn men in, loklok ejjab ankilaan, ṃae raan eo ak Taije laḷ ilo wiik in ejja rainin wōt. Channel ṇe wōt, keememej im kab bar kobatok ippem ro im rej lolorjake ṃanit eo jān iien ñan iien. Kōn men in ilo etan Alele eo, rein me rej bōk eddoin TV program ro reutiejḷọk āinwōt board member ro, kōm kōṇaan lewōj naan in kaṃṃoolol. Kōn men in, good night kadede, ṃae wiik in laḷ. Men in wōt.